I tēnei rā, 175 tau ki muri i waitohua ai te Tiriti o Waitangi e te iwi o Ngāti Awa. Me te aha, he mea whakanui te huritau nei i raro i te toka whakahirahira o Pōhaturoa i te pokapū o Whakatāne i te ata nei. I reira a Hinarangi Goodman. Nō te tau 1840, i hainatia ai e ngā mātua tīpuna o Ngāti Awa me Ngāti Pūkeko, te Tiriti o Waitangi, ki raro tonu i te marumaru o te toka nei o Pōhaturoa. Otirā e toru kē ngā wāhi i hainahia ai te Tiriti. Ko te kohatu e tū mai nei, arā ko Pōhaturoa, ka tahi. Ā, i te wā i tau mai ai a Vadab, ā, ki konei, koirā te Pākehā nāna nei i heri mai te Tiriti ki tēnei iwi o tātou, ki roto o Ngāti Awa. I te tau 2005, 42 miriona tāra te wāriu o te tahua pūtea i whakatauhia mō ngā whenua i raupatuhia. Mā te aha, ā, wēnei pūtea a Ngāti Awa ka rere, tērā i te whakatutuki i āna moemoeā, ā, kia, kia tū rangatira ai ōna hapū, ā, o Ngāti Awa i roto i ngā rā e tū mai nei. Ki ngā whakatake anō a wētahi, arā, kāre he take o te Tiriti o Waitangi, kāre hoki he niho, otirā he hararei noa iho mō ētahi. Nui noa atu anō i tērā, e tangi tonu nei te nuinga mō te kore anō o ā rātou take me te kāwanatanga kia tau noa. Nā te Tiriti i whai mana ai te reo Māori. Nā te Tiriti i whai mana ai mātauranga Māori ki roto i ngā kura, i whai mana ai mātauranga Māori ki roto i ngā kohanga, ki roto i ngā kura kaupapa, tae atu rā ki ngā whare wānanga. Nā te aha? Nā te Tiriti. E hīkoi whakamua ai ngā mahi, he tika tonu me piri te mahi tahi me te kaunihera o taua tāone. There is a lot of pressure on provincial New Zealand. We've got to walk together so that we can actually win for our people. He kaupapa nui anō ka kōkirihia a te tau e tū mai nei. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.